Mentah kasngi ka handru tarik jamang arjar pausa uba PNSIM ubade Deputy Chief Executive Member bat kumunong peja kaan joka Khasi Autonomous District Council ulawan hiar juri pekatna trikam joka Khasi Autonomous District Council Mokorat Branch Southwest Khasi District. Habakren hakila patai kubor ulapan pau baga jingwan jurib juui ke jaka trikam juga KHDC yang mau kerwat kalau men penjana syushu ikarukum trikam maradu mentah kinang don shibun kijing duna ulong ru baga jingwan juu kalong banwan jure pa kabayde bagajin trikam jungka kot nama ada gajingbu ya kanekan pensuk iki paiba ulong bah kabayde baga kot ya menta on sanang penbah tak kababu no aka kamera ka bajrong kana makan long ka bajanai bade ka benta ka bahpo on bu penjanai no ya ka kamera jungka professional tax bat kiwede kijinan kam hapo ka KHDC Mokorat Branch hakane ka sngi dan langru na du ka kong EL Maunai Magistrate First Class Subordinate District Council Court Khasi Mokorwat uba S2 so Superintendent Professional Tax in charge Mokorat Branch bat kiwede. Masuk mencibun bah mentah ka sini ban one page ka kod ke jungyang ni Mokorat nanti ditip bah la biar lagi jongka kod ni ke branch nanti disulong. Kajing semua jong council kalau berpensuk iki paiba na ke mentah ka bayde ban babun ki case jadi ban take off ka dis council court. But yang nyawan kerang mentah ni kamu deputy CM in charge lah loru nak bentaban kampen bahai lagi di nanti kamu court. Mak balok mentah ni don iwi magistrate but minang don ki staff syuk ban penklanya kan ni nang ba ni nombok jing ya ni kebun ki case iba nak liang head office nanti kan do kan ni. Dan mentang layo ban page jadi bagi kamera trikam jong i kong magistrate nak bentak staff jong ka court desing inaban kampen bahang dia jong pada laan ka kuai ke balan rano ikan ni court jong bakani sepo kan dega kamera trikam jong ka personal tax dia instrumen subun ba labon ki case ki bang ya endorse changne bat ka ni la pensuk subun nak bentak ki paiba ban api hari ki case ki jong ki nak bentak di kan joka Mokorwat. Namar bangat hai bi sutu i ba ka jingdon juga di konsul court kala erap sibun na kabita i pai ba nang sunang ari kasi jungi hoi ki jingdon juga CRPC man gani ka ba sarkar ka benar ban tadrikan ke CRPC ru ni mangyakran ba ka sarkar pala kumnu kis ke bedi hapdeng ki tribal hi la kumnu di ban transfer be haka di konsul court but mata daw ni sudon kam ban penklanya ki court aman lagi di headquarter dikini kejingan jangan mentak long ban peit nem tak aja jinjai bek ring juga put ban bahai kam ratri kam jong ke staff i magistrate bal kum juru 6 kilo yar bawan hakanika ban apiari kes ba per pi kem don karum ko babiang tingi la kum ngi ko ban kandon karum ko babiang nam tajung kiro nang bakan masuk nang ta i police uk badin kam ban hang ni pindung kam karum teno ko ini persangat balapan pembahai di kamrahang ni nampak jadi biang jokot. Kita gini bang purpose kebangan mentas ni. Ya mentang kadang-kadang ke proposal bangunan building tendri ya mentang penon kami gini di kamrah kita don lupa gitu. Iba berkata kajing mut jungi penon kam kum ka guest house tendri nginda kam idon kam nam ta guest house nama kajing don kam kirki jongi magistrate bad jongi staff tingi don kam ban chief no ni napo sajrong. Ya gini kamrah bang idon di semua nam ta guest house kin convert mo syagi. Sambal parki kotu kat kum baga pau kalong balat hit ya kajaka nai ba nolip no but ni sutu bai ba nolip i ong badang yo tang kundiak bas pulak e kajaka basung do balai pu lailak dia kene ya mentang kumni nganom bat nut ban ai kanu ka comment dan ring na ban page bahan ki records kepada na office la silut am ya kanika bisa la silut kalau ma shanu kali kita bisa ngin sanang pe kata ai kumangi sutu kalau ba kajing sisa la ya dia hit apa denga council batu pak nolip bat dia kajaga namakla hang ni apa makruan yan rei namar ba ong banganang yo tang sip holang bat yo lut barok khoi ka bisa umpat han over hangi hidup menta tingin haban check menta napo ka akaun juga council la ngila siulut ni am ya kanika bisa ngidang sedang ban penteri kami kanika branch hang ni nganamala ban ong bagan biang komplit na penadong kadong dang don bun ki bang haban pen bha bukum ba ai nuksan o menta ban
Namar ki babun ki kies ni haban file ha Shillong. Kadi ka rukam ban file ha George ni additional George. Kadi ka kam jong ki pada ban endorse ki magistrate. Tingim not ban endorse bon than ki kies ni namar ngi bat yang bahagi infrastruktur. Ni dalam yang bahagi infrastruktur na du ka chamber te kam jong magistrate hadu ka staff room di malkhana berkiwi-kiwi dan ini endorse kambon di kisahnya. Di bat ong ya mentah bat ong ba kalau abiang komplit ngamnut ban ong tendeng istrat bakal orang ya cakmat. Ya kajing ede bat ka kumangal ong ya piru baka jing benni jung sorkari ka notification ban pentri kami CRPC haki code haki district code ka bakta sibuni ka district council code jungi. Di kadiru ngin hapan ikren bahabar ka sorkan wala kumdu kinu ki case bari criminal na civil ibade hi hapan ki tribal ndi ban shim haki district court di ban shim haki district council court kat kum ka sikshitel ya kadiru kan ngai hap ikren bahabar ka sorkan bar kidon ki rai jong ka high court ru iba ong bagi district court kila ban shim ki nu case hapan ki tribal criminal case ya kadiru ngin nang hapan page ai ka bangila ban appeal dasnya keladon ki case godon high court mentang ada orang kampung ini Supreme Court ngapan lek nak benta ba kajing ban sim ki case bede hapren ki tribal di ban dei hak di Supreme Court. Ada gidon kampan penklanya gini ki court dunia aman lagi district. Hakaji shalim dei tang ki district court ki bangi kom gini. Hadu wat ki village court ro. Namang itip pahaman suang idon ki village court. Dibagi long kat kum ko provision jonga stick sidel jongi. Ye kini ro jing sharp dei ban penklanya ya menta jingmut ini kalau mantan kain suai ini district council court.